Цара боху, Дела воцчуьнга бен ма делахь, Дела воцчуьнга дехар ширк ду хьуна. ХӀунда пайхамар аьлла боху цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا سألت فاسأل الله». Ахь дехахь, АллахӀ Деле дехалахь. РабиӀату ал-Аслами бохуш пайхамар асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Нах дӀабахчий, пайхамарна эшахь аьлла ша, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ца воьдуш лаьтташ хилла. ДӀа араваьлча пайхамарна и шен неӀарехь карийна, хьуьнца дӀавахазо аьлла ву ша. ТӀаккха дуьхьал шен бекхам бан гӀиллакх хӀоттош, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «سلني», деха шега аьлла. «أسألك مرافقتك في الجنة», ша хьоьга доьху, ялсаман чохь хьоьций ша цхьаьна хилийта. Оцу хьадисо ваххабистийн правила йохайо, АллахӀ Дела воцчуьнга Дела бен ницкъ кхочур доцуш долу хӀума дехар и ширк ду боху цара. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жуьгтийн Ӏадат хилла ду, бакъдерг харцонах эдеш, и кегадеш. АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «ولا تلبسوا الحق بالباطل». Бакъдерг харцонах ма эде боху. «وتكتموا الحق وأنتم تعلمون». Бакъдерг аша къайла а доккхуш, шайна хаа а хууш. Бакъдерг харцонах ма эде. Иза некъ бу хӀокхара лелош дерг, хӀокху видео тӀехь дуьйцуш дерг, субхьаналлахӀ, цхьа жима ойла йича адамана ша шена ша дуьхьал къамел деш вуй тӀаьхьа кхуьур долуш хӀума дара делахь а, АллахӀа хьекъал дӀаэцна волчу стагана цунна дан хӀума дац. АллахӀ Дала кхетам дӀаэцна волчу стагана вай цунна дан хӀума дац. Доцца хӀокху видео тӀехь юьйцуш йолу харцо, иза хьахор ю вай. Уггар хьалха и хьадис, и ахь дехахь АллахӀе деха бохуш долу хӀума, хӀокху нехан чӀогӀа кхарна дуьхьал догӀуш, кхеран дан хӀума доцуш, цхьанне агӀор дӀахьовза некъ боцуш долу хьадис ду иза. ГӀийла ду, бух болуш дац, иштта ду, вуьшта ду аьлла дӀадаккха йиш йоцуш. Бух болуш сецна хьадис ду иза, хӀокхарна легаш хӀоьттина даьӀахк санна а ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀе доьхуш дерг АллахӀе доӀа дечу АллахӀе деха, гӀо дехахь АллахӀегара гӀо де бохуш долчу хӀумано кхара эвлаяаш, устазаш кхайкха мегар ду, цаьрга орца де мегар ду бохуш долу хӀуманна нисса дуьхьал и хадош деана ду иза. Амма кхо иза муха дуьйцуш ду, буквально хьакхета дезий цунах аьлла, цхьа дуьненан хӀума дехар а цу юкъе а дигина, тӀаккха-м вай цхьаьнгге хӀума деха мегар дацара бохуш, оццу кепара кегош ду иза. Цундела цу хьадисехь дерг къеггина ду. ШолгӀа кхо масал далош, сахьабичо пайхамаре дийхира, тӀаккха ваххабистийн кхетамца и сахьабис динарг ширк хилла-кх тӀаккха аьлла, амма аша цхьа хӀуманна тидам бан беза. ХӀокху наха къамел дечу хенахь, хӀокхара цхьа меттиг хьалоций, и аят далахь, и хьадис далахь чекх ца доккху шуна. ХӀунда аьлча чекх ма даьккхинехь, кхара мел дуьйцуш дерг довш долу дела, кхара мел дийцинарг доьхна долу дела. Иза хӀума ду кхо, кху хьадисангахь динарг а, кхин хӀума, кхечуьнга а деха ма мега аьлла далош хилла долу хьадис. И хьадис РабиӀат ибн КаӀб Аслами бохуш волу сахьабичо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ламаз эца хи хӀоттош, цуьнан хьаштало кхочушъеш, цуьнан гӀуллакх деш хилла-кх иза. ТӀаккха и шена гӀуллакх деш, цо и элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна дезаш долу хӀума деха аьлла-кх шега. Тахана хьайна цхьа дукха везаш, хьайн гӀуллакхе хьожуш волу стаг хилча, хьайн цунна цхьа хӀума дан аьтту хилча, хьайн хьаштало алахь шега, ша кхочушйийр ю хьуна олу, иштта хӀума ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. Хьайн хьаштало еха шега аьллачу хенахь, сахьабаший хӀокху дуьненца долу хӀуманна кӀезиг сагатдеш хиларе терра, эхартан шайн сагатдеш хиларе терра, цу сахьабичо аьлларг хӀун ду: «أسألك مرافقتك في الجنة». ХӀай Делан элча, ялсамани чохь хьоьца хилар доьху ша. Пайхамаре доьхуш ду цо иза? Дац. Пайхамар ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани жоьжахате стаг вохуьйтуш верг, я шена лууш верг, шеца вуьгуш верг. Иза пайхамарна билггал хууш ма ду, шен керахь иза доций. Амма пайхамар шафаӀат дийр ду-кх цунна. И меттехь хӀокхо и хьадис далийна боху цо, хӀокху ваххабистийн ша долу хӀума дохош долу некъ бу боху хӀара, хӀан-хӀа, хӀара меллано а мушрик нехан мел долу хӀума дохош хьадис ду хӀара, хӀара чаккхе дӀа ма ешшехь. Ахь дӀа ца йоьшуш йитина йолу хӀокху хьадис чаккхе дӀа ма ешшехь, цо билггал доккху кхузахь ша дерг а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун элира цуьнга? Хьоьца ялсамани чохь хилар доьху ша аьллачу хенахь, кхин хӀума ца доьху аьлча, хӀан-хӀа, и доьху ша аьлла, цу тӀехь чӀагӀвеллачу хенахь, «فأعني على نفسك بكثرة السجود». ТӀаккха шена гӀо делахь аьлла цо, хьайн дегӀаца дуккха а сужуд дарца. «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Шена гӀо делахь дукха сужуд дарца. أي أعني على هذا الأمر حتى يحققه الله لك. Ахь шена гӀо делахь цу балха тӀехь, Дала хьуна и болх кхочушбархьама, فالزم كثرة السجود, хьо дукха сужуд деш хилалахь АллахӀ Далла, ламаз деш хилалахь бохург ду и фард ламазашкахь, суннат ламазашкахь. وهذا السجود سبب لدخول الجنة ومرافقتك لي بها. И сужуд бахьана ду хьуна хьо ялсамане чу ваха а, оцу ялсамане чу вахча хьо шеца хилара. ХӀокхо къеггина билгалдоккху вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, керахьа иза ца хилла хилар. Амма цу сахьабичо цуьнга деххарг шена АллахӀе доӀа делахь, хӀунда аьлча кхечу дуккха меттигашкахь сахьабаша пайхамаре шайна доӀа де олуш хилла. Барт хаттам болуш ялсамане гӀур болу нах бийцачу хенахь Ӏукашас аьлла-кх: «Я Расул, доӀа дехьа шена ша царах ве», аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала пайхамарийн доӀина жоп луш долу дела, и доӀина жоп луш долу дела, и цуьнга доӀа дойтуш хилла цара. ТӀаккха кхунна дуьхьал догӀуша, хӀинца буквально хьаэца деза боху, хьаэца ца деза бохура кху дуьххьарлера хьадис. Ахь дехахь АллахӀе де бохуш дерг буквально хьаэца. А хӀара ахь буквально хьа муха оьцу ахь? ХӀунда аьлча цхьана хьадисехь буквально хьаоьцуш дац боху ахь, и ца хиларе терра буквально хьаоьцуш, хӀара хьадис ма дац буквально хьаоьцуш, ахь хьайна ширкаш магорхьама, аша АллахӀ воцчуьнга деш долу, доьхуш долу доӀанаш магорхьама, аша далош долу хӀара хӀума а ма дац буквально хьаэца йиш йолуш. ХӀунда аьлча пайхамаре керахь иза доцу дела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена лууш верг ялсамане вуьгуш воцу дела. И ца хиларна вайн кхин цхьа далил тӀедаладо. Иза цхьа ансари пайхамарна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ансаричо аьлла-кх: «والله لأنت يا رسول الله أحب إلي من نفسي ومالي وولدي وأهلي». ХӀай Делан элча, АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, шен дегӀалла, шен даьхнилла, шен доьзалалла, шен хӀусамненалла, шен массо а хӀуманалла дукха ма веза шена хьо. «ولولا أني آتيك فأراك لرأيت سوف أموت». Ша хьо волчу ван а веана, хьо ца гича, ша лийр вара аьлла ма хета шена аьлла, وبكى الأنصاري, ансари вилхира и меттехь. Ансари вилхира, فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: «ما أبكاك؟ ХӀунда воьлху хьо? ХӀун ду хьо велхийнарг?» قال: «بكيت، بكيت، ذكرت أنك ستموت ونموت». Шена дагадеара, элира цо, шена дагадеа, шаьш лийр ду, хьо а лийр ву-кх, хӀай Делан элча. Хьо пайхамаршца лакхара дарже хьалавоккхур ву, тхо ялсамане чу додахь а, хьол лахара даржехь хир ду-кх тхо, аьлла, цо и къамел динчу хенахь элча цунна хӀун жоп дала деза ца хууша, сецира иза. И меттахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала аяташ доссийра: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين», бохуша. АллахӀна а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилларг. Уьш ша, АллахӀа боху, уьш хир бу хьуна Дала шайна ниӀмат дина хилла болчу нахаца, пайхамаршца а, бакълийначаьрца а, шухӀадашца а, ма дика накъосталла хили церан дерг. ХӀокху аято, хӀара аят далоран бахьано гойту вайна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и вилхича, оцу хӀуманна са а гатдина, и вилхича, ша ялсамани чохь элчанна ца хиларна кхочуш, хӀунда ца элира элчано: «Хьо са ма гатде, ма велха, ас ялсамани дӀа чу вуьгур ву хьуна хьо-м. Со ву хьуна ялсамани вуьгуш верг, сайн лууш верг сайца», дера ца элира, и шен керахь доцу дела. Пайхамаре керахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза доцу дела, ялсамане стаг вигар, жоьжахате стаг вохуьйтар, и шадерг АллахӀе керахь долу дела. Иштта, цундела хӀокху наха дуьйцуш долу хӀуманна чӀогӀа талла дезаш ду шуна, чӀогӀа хьажа везаш ду шуна. ХӀунда аьлча окху кепара иштта харцахьа доккхуш ду шуна кхара хьадеана долуш долу хӀума, аятехь дерг а, хьадисехь дерг а. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса долуш долу хӀума нийса долуш гайтина, цу тӀехь дазар лойла вайна, харц долуш дерг харц долуш билгалдаьккхина, цунах лардалар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.